Tá Seachtain na Gaeilge is sólach ar na ríist, agus mar tá diontain le cúpla bliain na nuas, chomad i dangol le daoine tá gúsad ros narún le cuidúlob an Gaeilge ólam. Tháinig an níos an ceolhhuair seo as Toronto i Canada, seo scéal Matthew. Bhí a chuí a Harja is mis a Matthew agus fáilse go dtí Toronto, Canada. Áthas orm a bheith colúra Seachtain na Gaeilge livaniu. Tá mé na chónaí I Toronto, agus is muntar, agus is ceoltar mé, agus sinnam an crit. Tá mé ag fóil an Gaeilge le 10 mbliain an uas. Rinne mé staidir an Gaeilge in Oscail Toronto, agus ina dhiaidh sin hastal mé go héireann agus rinne mé staidir san acadimh an Gearrua agus I Gaeilge na Rinne. Is brálam rástaún agus thug mé cuairt an set na stracha nuair a bhí mé in éireann. Agus bhfuil mé le David ina siar. Nuair a bhíam ag déanamh staidir an Gaeilge I Canada, bhíonn sé spríal feichand Ras na Rún leis na fóedal. Dús, feicham bhír de Ras na Rún gan éon óedal. Scríbam síos an méid den chara agus is féidir le a hiiscint. Ina dhiaidh sin, feicham leis na fóedal Gaeilge le mo chuad oibre a cheacáil. Deire, feicham an mír a ceanna leis na fóedal Bhéarla, le bheith cinse go digam gachrad. Tá Ras na Rún cheann na bailís fearlam chan mo chuad Gaeilge a ólam agus a abhasú. Mólam go mór do gach duine atá ag fólam Gaeilge trí levantas. Gur míle maithagúibh as éisteachlam agus bannaí taitneamh as bhur gúig Gaeilge. Slán go fóil.